والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала рузба, иштта вай кхидолуш долу массо а дика Ӏибадаташ къобалдойла вайна. Вай тахана дӀадолор ду кхоалгӀа дакъа. Иза хӀун ду аьлча, Исрафил малико и зурма алар, я шен эца маӀа чу хӀуп алар, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. МоӀ аьлча, цигахь лууш ерг хӀун ду аьлча, Ӏаьрбийн маттахь ша моӀ аьлча, иза бежнийн коьрта тӀехь йолу моӀ ю иза. ТӀаккха эца малико чу хӀуп эр ду аьлла хила йолуш йолу моӀ а, и санна иштта а егӀа, иштта моӀ ю иза. Цхьана дийнахь Делан элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа аӀраби, аренца Ӏаш хила волуш волу Ӏаьрбочух олу аӀраби. فسأله, цо элчане хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а, Делан элча, и маӀ хьахийна, и хьехайо, и хӀун ю аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: قرن ينفخ فيه. Дуьне тӀаьххьара шен хан чекхъяьллачу хенахь, къематде хӀуттучу хенахь, малико шен чу хӀуп эр долуш моӀ ю иза аьлла. Ткъа эцу и хӀуп эр долуш йолу иза муьлха малик ду аьлча, иза Исрафил малик ду, الموكل به, оцу балхана тӀехӀоттийна лаьтташ ду иза. وهو مستعد للنفخ في أي لحظة. Муьлххачу хенахь шега Дала шега омра дийр ду-кх бохуша, кийча лаьтташ ду иза. Делера омре ладоьгӀуш, Дала шега бакъо яларе ладоьгӀуша, дӀахьаьжна, иза, цо тӀаьхьа дуьйцург ма-хиллара, иза шен бете а лаьцна, иза ма Ӏаш ду иза. Ша Дала кхоьллинчхьанне дуьйна, Дала и бох шен тӀе билличхьанне дуьйна, иштта кийча лаьтташ ду иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и моццул кийча ду вайна сурт хӀоттош, элчано чӀогӀа дика къегина хьааьлла. إن طرف صاحب الصور, и маӀ йолуш дерг, аьлча боху ду, и маӀанна, и хӀуф ала, эца маӀа чу хӀуф ала шена тӀехӀоттийна хила долуш долу и малик, Исрафил малик ду элира-кх вай. منذ وكل به مستعد. И бох шена тӀе билличхьанне кийча Ӏаш ду иза. ينظر نحو العرش, Ӏарш агӀонгахьа дӀахьоьжуш Ӏаш ду иза. مخافة أن يؤمر قبل أن يرتد إليه طرفه. Шен бӀаьрса, иштта бӀаьрг негӀарш тӀетухуш дац иза. БӀаьрг негӀар тӀетоьхна замангахь Дала шега омра данна кхоьруш, ша тӀаьхьадисанна кхоьруш, Делан Ӏаршанга хьоьжуш лаьтташ ма ду и малик боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ши бӀаьрг негӀарш тухуш дац цо боху, كأن عينيه كوكبان دريان. И дӀахьаьжна, и Делан омра лардеш, Ӏаш, цуьнан ши бӀаьрг бу хьуна, къегина хьакхетта хила болуш болу, ши седа санна, ши седа муха хир бу, и санна къегина. БӀаьрг негӀарш ца тухуш. И бӀаьрг негӀар туху замангахь Дала шега омра дина ша тӀаьхьадисанна кхоьруша, оццул чӀогӀа кийча лаьтташ ма ду иза боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وفي هذا الزمان, ткъа хӀо замангахь, الذي اقتربت فيه الساعة, гуттаре а къематде хан шен герга еана хила йолуш йолу вай замангахь, أصبح إسرافيل أكثر استعدادا وتهيؤا للنفخ في الصور. Кхин чӀогӀа ладоьгӀна Ӏаш ду Исрафил малик, Дала шега омра дина и хӀуф ала. И хӀуф алар хӀун ду вай дуьйцур ду хӀинца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: كيف أنعم, дуьненах ша неӀмат хьоьгуша, ша муха Ӏийр ву ша, وقد التقم صاحب القرن القرن, и шена къематден хӀуп вала аьлла, и шен маӀа елла дӀахӀоттийна долуш долу хӀара Исрафил маликка, кийча Ӏаьрша, иза, и шен бете лаьцна, иза маӀа лаьтташ и хилча. وحنى جبهته, шен хьажа хьала а айбина, وأصغى سمعه, шен хазар леррина дина, ينتظر أن يؤمر أن ينفخ فينفخ. ХӀинца тӀаккха шега омра доккху бохуша, леррина, дӀахьоьжуша, и бете а лаьцна, лаьтташа, и Исрафил-малик долуш, дуьнен чохьа неӀмат хьоьгуш ша муха Ӏийр ву, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаш кхерабелира. Цара элира: «Делан элча, шаьш хӀун ала те хӀинца? Шаьш хӀун ала деза те шаьш?» — элира. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аша ала: حسبنا الله ونعم الوكيل», — алалаш. «حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلنا على الله ربنا», — олуш хилалаш аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху. «حسبنا الله», вайн кхачо енверг АллахӀ ву, цуьнца болх биллина вай, «ونعم الوكيل», шен болх биллина хила волуш волниг сийлахь ву. «توكلنا على الله ربنا», тхай Далла тӀе болх биллина оха бохуш долу маьӀна ду цуьнан. И ала элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. النفخ في الصور, и хӀуф алар, оцу малико хӀуф алар Делан омранца, иза муха ду хьуна аьлча, иштта маьӀненгахь аьлла те иза, я иштта доцуш, кхечу балхана аьлла те, я адам кхерадалийта, я ойла яйта аьлла те, хӀан-хӀа, نفخ حقيقي, баккъала хир долуш ду иза. تسمع الخلائق, дерриге а эцу замангахь, цо и хӀуф олу замангахь, лаьттахь долуш долу массо а халкъана хезар долуша, и баккъала и цӀуз хьа а лаьцна, и маӀ хьа а лаьцна, и аз арадоккхуш цӀуз санна маӀ ю иза. Цо ала а эр ду, и аз дӀа а хезар ду, и аз дӀахазарца а дерриге а адам лийр ду аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан баккхарш хьабалош, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ونفخ في الصور», оцу Исрафил-малике Дала омра дина, цо а шен бете а лаьцна Ӏаш хила долуш долу иза, сихонца царна шега омра ма-диннехь, цу чу хӀуф эр ду хьуна. ЦӀогӀа тухур ду цо чухула. ЧӀогӀа аз арадер ду цу чуьра: «فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله». И аз тӀех чӀогӀа долуш, и цӀогӀа тӀех чӀогӀа долуш, адаман цӀа хеза и доцург, кхин чӀогӀа хезар доцург. Муьлхха са долу хӀума, мел латта бухахь, мел хӀорда чохь, миччахьа елахь са долу хӀума, ша ерриге хӀаллакъеш, чӀогӀа цӀогӀа ду иза. Эца цо чу чухула тухун дерг. И цо эр ду цу чу боху: стигланашкахь а, лаьттанашкахь а, дерриге чохь са мел долуш йолу хӀума, цӀогӀано юьйр ю цо, хӀаллакйийр ю цо иза. АллахӀа юкъара даьккхина Делан цхьа халкъах цхьа дерг доцург, дерриге хӀаллакьхир ду боху цо цӀогӀа аьллачу хенахь. И хьалхара цӀогӀа тухур ду, ثم نفخ فيه أخرى, цул тӀаьхьа шозлагӀа а цӀогӀа тухур ду, эцу Исрафил-малико, эцу шен эцу чухула юха, فإذا هم قيام ينظرون, тӀаккха уьш дӀахӀиттина, денбелла шайн кешнаш чуьра хьала а хӀиттина, къематденна дӀахӀуьттур бу уьш, шайна хьесап даре ладоьгӀна хир бу уьш кхидӀа боху. Эцу аято хӀун хьагойту хьуна аьлча, и хӀуф алар шозза хилар хьагойту цо, и хӀуф эрг хиларра тӀечӀагӀдеш Къуръан аят хьадаьлла вай. Кхин аяташ дуккха а ду и хӀуф алар хьокъехь. Царах цхьаъ ду: «ويوم ينفخ في الصور», иштта эцу къематденахь шен чу хӀуф эр долу къематде ду иза. И аьлча, «ففزع من في السماوات ومن في الأرض», стигланашкахь, лаьттанашкахь дерг ша дерриге Ӏадина хӀаллакьхир ду аьлла. «ونفخ في الصور», кхечу аятангахь, чу хӀуф эр ду эцу Исрафил-малико. «فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون», тӀаккха уьш шайн кешнаш чуьра хьала а хӀиттина, шайн Далла хьесапана дӀагулур бу уьш боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «ثم ينفخ في الصور», тӀаккха эцу Исрафил-малико эцу шен эцу маӀ чу хӀуф эр ду. «فلا يسمع أحد», цхьанний и аз хазаза схьа а вуьсур вац, массарна а и хезар ду хьуна, и аьлла хаза ма хеззина дуьххьара дукха кхеравеллачу хенахь, адамо ша кхеравеллачу хенахь хӀун до? Иштта ворта охьатаӀайо-кх цо кхералой. Эцу кеппара массара а и вортанаш охьа а таӀош, и адам кхераделла, ша шен вортанаш охьатаӀор ю хьуна, цул тӀаьхьа уьш берриш а кхелхар бу хьуна аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тамашийна термера гӀов хир йолуш яц иза, эцу хӀуп аьллачу хенахь цо тухуш йолу шо цӀогӀа. Массо а са долу хӀума лийр йолуш ю, и аз чӀогӀа долуш. Массо а са долу хӀума. Эцо чӀогӀа хир йолуш ю иза. Масаза хир ду иза аьлча, дов дуьххьарлечу аятангахь билгал ма-даллара, иза а шозза эр ду, эцу Исрафил-малико, эца шен эцу маӀ чу хӀуффа, цӀогӀа тохар шозза хир ду. Хьалхарниг хӀун ду хьуна аьлча, «نفخة الفزع والصعق» аьлла, хьалхарниг дер ду а, и ала а аьлла, и дерриге а адам а, иза гӀовгӀано, иза цӀохано хӀаллакдар. Дерриге а адам, дерриге а жин, ша чохь са мел долуш, ша ерриге а хӀаллакйийр ю цо. Оццул чӀогӀа гӀовгӀа хир йолуш ю иза. إماتة الأحياء من جميع المخلوقات. Чохь са долуш хила йолуш йолу, Дала милла кхоьллина хила йолуш, ша ерриге а хӀаллакйийр ю цо. Оццул чӀогӀа цӀогӀа хир долуш ду иза. فهلاك هذا العالم, оцуьнца хӀара Ӏалам, хӀара дуьне дахар ша дерриге дӀадер ду хьуна. فيفني بهذه النفخة, эццахь цо и цӀогӀа тохар, дуьххьале цӀогӀа тохарца, это Исрафил малико хӀуп аларца, адам, жин, малаикаташ, массо а хьайбанаш ша дерриге, чохь са долу акхарой, хи чу хьегна ша ерриге хӀаллакйийр ю хьуна. АллахӀ ша цхьаъ воцург а цхьа а ца вуьйш, дерриге дӀадер ду хьуна. ШозлагӀа цӀогӀа тохар тӀаккха, АллахӀ Дала и Исрафил малике шозлагӀа цӀогӀа тохийтур ду, иза къематденна уьш гӀиттабар ду. И шозлагӀа цӀогӀа тоьхначу хенахь, дерриге адам а, церан синош шайн догӀмаш шу а доьлхуш, АллахӀ Дала царна керла догӀмаш а луш, юханехьа уьш кешнаш ю, шайна тӀе лаьттанаш дӀа а хьоькхуш, уьш юханехьа хьалагӀуьттур хилар. И шозлагӀа цӀогӀа тоьхначу хенахь. ТӀаккха хаттар ду, до тӀехьа вай дуьйцур ду иза. Тахана вайгахь долу догӀмаш хир ду те вай эхартахь? Вай хӀинца болу ницкъ царна, я кхин чӀогӀа ницкъ болуш хир ду те эцу хенахь долу догӀмаш аьлча, хӀинца лерриниг хир ву хьо эцу хенахь гӀаттийначу хенахь а, хӀинца лерриниг хир ву хьо, хьанех хир ву хьо. Амма хьан дегӀ а кхин чӀогӀа хир долуш ду, эцу денахь хьуна малайкаш гур ду, дуьнен чохь ма ца го хьуна малик. Эцу денахь хьуна жин гур ду, дуьнен чохь ма ца го хьуна жин. Эцу денахь хьо цхьа жима хӀума хилча, велла дӀавер вара хьо, эцу денахь жоьжахатен чу баханаш мел даккхий Ӏазап делча, уьш лийр бац. Кхин иштта тӀехь дуьйцур ду вай. ШозлагӀа хӀуп ваьлча, дерриге а адам а юха шайн кешнаш чу хьалагӀуьттур ду. ونفخ في الصور, оцу Исрафил малико оцу маӀа чу хӀуфф эр ду хьуна, цо цӀогӀа тухур ду хьуна цу чухула, فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله, АллахӀан лиъна, АллахӀа юкъара даьккхинарг доцург Делан халкъ ша дерриге хӀаллакьхир ду хьуна. Дерриге дӀакхелхар ду хьуна, ثم نفخ فيه أخرى, цул тӀаьхьа шозлагӀа хӀуп эр ду, فإذا هم قيام ينظرون, тӀаккха уьш денбелла, шайн кешнаш хьала а гӀиттина, ладоьгӀна Ӏаш хир бу уьш баха. ووصف الله تعالى حال قيام الناس من أجداثهم, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийна куц а и адамаш а шайн кешнаш чуьра хьалагӀуьттург хиларе. ШозлагӀа хӀуп аьллачу хенахь, ونفخ في الصور, хӀуп эр ду, тӀаккха эц Исрафил малико шен эц маӀа чухула цӀогӀа тухур ду, فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. ТӀаккха цул тӀаьхьа дерриге а адам а шайн кешнаш чуьра хьала а гӀиттина, тӀаккха Далла хьалха жоьпана кечлур ду баха. Иштта кхечу аятангахь Дала и дуьххьара цӀогӀа тохарх раджифа аьлла хьуна, шолгӀа цӀогӀа тохарх радифа аьлла хьуна. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. Иштта де ду и къемат де аьлла, дуьххьара цӀогӀа тохарций, хӀара лаьтта шена тӀехь цхьа а лам ца буьтуш, эцу ламах чан йина а бен. ХӀара лаьтта дукха дегийна, дерриге а лаьттахь мел долуш долу мех чан йийр йолуш, оццул чӀогӀа хӀара дегон долу де ду и дуьххьалениг. Дуьххьара цӀогӀа тохар ду иза. تتبعها, цу тӀехь дозур ду хьуна, الرادفة, тӀехь догӀуш дерг баха. Иза хӀун ду хьуна аьлча, шозлагӀа цӀогӀа тоьхна, дерриге а адам а юхадендар ду иза. Эцу шина цӀогӀан юкъехь дуьххьала цӀогӀа тоьхна, эцу хӀуп аларций, эцу Исрафил малико цӀа хӀаллакьхир ду элира дерриге а адам. ШолгӀа хӀуп аьллачу хенахь дендийр ду элира. Цу юкъахь йолуш йолу хан мел ю те аьлча, цу юкъахь йолуш йолу хенан хьокъехь уьш мел лаьттар ду эцу юкъахь иштта адам делла. И аьлла цигахь къеггина, хӀара бух бу хьуна, тӀетовжа йиш йолуш, оьхьа тӀетовжа йиш йолуш бух бу хьуна аьлла, хьааьлла хӀума дац, тӀаккха цундела, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ما بين النفختين 40» аьлла, шина цӀогӀан юкъехь 40 хан ер ю аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шо ца аьлла, шо тӀе ца тоьхна элчано. Я бутт ца аьлла, я де ца аьлла, билгал ца дина-кх цо. И билгал ца дина, цул тӀаьхьа элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа Абу ХӀурайрате хеттарш до тӀаккха тӀаьхьа баьхкинчара. ХӀай Абу ХӀурайрат, элчано 40 хан ер ю оцу шина напхана юкъехь аьлла хилча, и 40 цуьнан лууш дерг шо дара те, я бутт бара те, я де дара те аьлча, Абу ХӀурайрате хаьттинчу хенахь Абу ХӀурайрас فأبيت, цуьнан жоп далар гӀуллакх кхийтира ша, ца делира цо цуьнан жоп. ХӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏийра ша. ШозлагӀа хаьттира, цхьа лууш дерг дуьххьара ша дара те аьлла, де дара те элира, вист ца хилира ша. ШозлагӀа хаьттира, цига лууш дерг беттанаш бу те 40 аьлча, тӀаккха а вист ца хилира ша. КхузлагӀа хаьттира шега бакъа, хӀай Абу ХӀурайрат, цига лууш дерг 40 аьлча шо ду те аьлла. ТӀаккха а вист ца хилира ша бакъа. فلم يحدد أبو هريرة كم هذه الأربعين. И 40 аьллачу хенахь цигахь лууш дерг Абу ХӀурайрас довза ца тоьхна цуьнан, билгал ца дина цуьнан. ХӀунда аьлча Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хӀоккхул ду хьуна аьлла, цо билгал доккхуш шена ца хезна дела, Абу ХӀурайрата шена хетарг ца олуш Ӏад Ӏийнера боху. Цул тӀаьхьа хьадис дӀадуьйцуш: ثم ينزل الله من السماء, цул тӀаьхьа шозлагӀа, хӀуп олучу хенахь Дала стигалара ماء, цхьа дай догӀа доуьйтур ду хьуна, فينبتون كما ينبت البقل, ахь лаьтта дӀайийна хила йолуш йолу, ахь зезаг а, и тайпа хӀума хи дуттуш, ахь хьалакхиарах терра, оцу догӀанца уьш юха денлур бу хьуна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وليس من الإنسان, боху Элчано тӀаккха, адамах хӀумма дац хьуна, إلا يبلى, иза цунах шех латта хила дӀадер долуш бен, إلا عظما واحدا, цуьнан дегӀах хила йолу цхьа даьӀахка йоцург. لا تأكله الأرض أبدا, цкъа а мел дукха хан яларх, и даьӀахка, и кусок, и даьӀахках иза латто юур яц хьуна боху иза, عجب الذنب, иза цӀоган даьӀахка ю иза. Копчик ю иза. ومنه يركب الخلق يوم القيامة, оцунах а юханехьа и адам денлийр долуш ду хьуна. Вай дӀадахана чохь элира, цу чохь хӀун ду те иза хьахийна хилчи, иза бохталла цхьа нах тӀехь а бевлла, и копчик хьаэцна, и яга а йина цара, оцу чуьра цхьа клетка ца ягга, хӀуъ дича и клетка ца елла царна, и гӀора а йина цара, тӀаккха и клетка е ца елла царна. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вайн билгал динарг билгал долу вайн эццахь. Муьлхачу денахь хир ду те и хӀуфф алар де? Вай хьалхо элира, къематде пӀераскан денахь хӀуттур ду аьлла. ХӀокхахь иза ду, и ший хӀуфф алар дуьххьарлерниг, и шолгӀаниг, дуьххьара цӀогӀа тора, шозлагӀа цӀогӀа тора ала мегар ду цигахь, и ший хир ду хьуна, пӀераскан денахь хир ду хьуна иза. ПӀераскан денахь хир ду иза, оцу пӀераскан денахь къематде а хӀуттур ду хьуна, оцу пӀераскан денахь АллахӀ Дала дерриге а халкъ хьесапана дӀа а гулдийр долуш ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: «إن أفضل أيامكم», шун денош уггар деза де иза пӀераскан де ду шуна. Оцу пӀераскан денахь Адам кхоьллира шуна Дала. Оцу пӀераскан денахь дӀакхалхийра Дала иза. Оцу пӀераскан денахь Исрафил малик хӀуп алар, оцу пӀераскан денахь хир ду шуна. Цо цӀогӀа тора, оцу пӀераскан денахь хир ду шуна. Юха гӀиттаман цӀогӀа тора, оцу пӀераскан денахь хир ду шуна. «فأكثروا علي من الصلاة فيه», оцу пӀераскан денахь шена салаваташ дукха дахкалаш. «فإن صلاتكم معروضة علي», баккъала а, аша хӀораммо диллина долуш долу салават шега-шегара схьакхочур ду шуна шега, элира. Асхьабаша элира тӀаккха: «Делан Элча, и муха хир ду те, кху веллачу, вай деллачу хенахь, вай дӀадевлла хир ма ду, вай латта хир ма ду», аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шун салаваташ шега схьакхачор ду, бакъдолуш АллахӀ Дала хьарам дина лаьттанна пайхамарийн, элчанашийн догӀмаш даа». Цундела пайхамараш, элчанаш уьш лаьтто бууш бац уьш, тӀаккха Дала ларбеш бу уьш. Кхечу хьадисангахь: «ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة», къематде хӀуттур дац шуна пӀераскан денахь бен, элира. Кхечу хьадисангахь, хӀокхул хьалха дарсехь вай элира, пӀераскан денахь чохь са долуш йолу массо а хӀума, адам, жин доцург. Адам, жин доцург, аьлла, пӀераскан Ӏуьйранна и мах схьакхечу хенахь, оцу денахь къематде хӀоттана кхоьруш, ладоьгӀна Ӏа уьш и мах чу буззалц аьлла. Оцу денахь къематде хӀоттана кхоьруш хуьлу уьш, адам, жин доцург, элира вай. ТӀаккха цундела пӀераскан де чӀогӀа де ду хӀара, деза де ду хӀара, шен чохь баккхий белхаш хилла де а ду хӀара, Далла дукха дезаш де а ду хӀара, уггар баккхий белхаш шен чохь кхин тӀаьхьа, шен чохь хин болуш болу де а ду хӀара. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла кху. Вай дукха эццахь хиндерш. Вай хӀора а хир волуш, вай хӀоранна гур долуш белхаш ду уьш. Цундела тахана ша цхьа кӀеззиг хан яккха Дала хӀокху дуьнен чу ваийтиний хууш, шен хан чӀогӀа кӀезиг юй а хууш, мелла а шен кхонс яьккхина, оцу эхартана кечам бан хьажа дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу дикачу белхашка тавфикъ лойла-кх вайна. Цундела вай дуьххьара и цӀогӀа тоьхначу хенахь, иза адам оцу цӀогӀано дӀакхалхор ду элира вай. Дерриге а адам мел долуш долу жин ша дерриге а хӀаллакьхир ду аьлла. И цӀогӀа тохале хьалха и нах муха Ӏаш хир бу те аьлча, адам а шаьш цул хьалха шаьш Ӏаш ма-хиллара Ӏаш хир бу. Шайн йохк-гецарш лелош беш хир бу, шайн базарш лелош беш хир бу, шайн даьхни лелош Ӏаш хир бу уьш, шайн юуш ерг юуш хир ву, тӀаккха шайн молуш ерг молуш хир ву. Иштта оцу хьолехь болуш, оцу Исрафил-малико цӀеххьана Делан омра шен гучу ма-даьллинехь, Делан омра шен хьа ма-кхеччинехь, сихонца царна эр долуш, оцу хьолехь болуш, цхьа нахана оцу хьолехь болуш, шаьш леллочу хӀуманна тӀехь болуш, хӀуттур долуш ду иза, и цӀогӀа тохар. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къематде хӀуттур ду шуна цӀеххьана и цӀогӀа тохарций, шина стага цхьаъ юхкуш ву, цхьаъ оьцуш ву. Цхьамма цуьнга ахча дӀакховдош, вукхо цуьнгара хьаоьцуш, коч хьаоьцуш, иштта и шиъ лаьтташ волуш, тӀаккха эццахь кхелхар ву и шиъ. Цаьршимма юхкур яц хьуна, цаьршимма дӀалуш ерг, схьаоьцуш ерг хьаоьцур яц, дӀалур яц хьуна. Къематде хӀуттур ду хьуна, стаг а, шен а эмкал оза а оьзна, цунах и шура а яьккхина, и шура мала ша чу воьдуш волуш, иштта кхелхар ву хьуна иза. Иштта ша кхоллуш хила йолуш йолу кхоллуш, шен бете хьуш волуш, цхьаверг иштта кхелхар ву хьуна бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадуьйцу, и боху цо хӀун гойту хьуна аьлча, адам шайн хьаьжна долуш, цӀеххьана и хӀуттург хилар хьагойту цо. АллахӀ Дала бусалба нахах къинхетам била. Оцу къематде кхоттале оцу замангахь бусалба нах хир буй те? АллахӀ цхьаъ винчарна тӀе хӀуттур дуй те иза? И цӀогӀа царна хезар дуй те аьлча, хӀан-хӀа, АллахӀ Дала бусалба нахах къинхетам бина, и къематде хӀоттар хьал бусалба нахана гойтур дац. Уьш кхалхор бу АллахӀ Дала. Уьш муха кхалхор бу аьлча, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара замангахь Даджал вогӀур ву шуна, иза лаьттар ву шуна, 40 лаьттар ву иза, аьлла цо. Эццехь 40 дийнахь лаьттар ву иза, тӀаккха цул тӀаьхьа хан дӀаяьллачу хенахь, Ӏийса-пайхамар Дала стигалара охьа а воссийна, Элчано хьахийна иза, шен цхьана сахьабичух чӀогӀа тера хир ву иза аьлла. Ӏурват бин МасӀудех тера. И воллуш санна цунах тера хир ву иза аьлла. Охьа а вуссур ву хьуна, цо и хьа а лохур ву хьуна, и Даджал, цо и хӀаллаквийр ву хьуна, цо вуьйр ву хьуна иза. Цул тӀаьхьа ворхӀ шарахь иштта лаьттар бу хьуна нах боху. Шина стагана юкъахь дов ца долуш, оццул бертахь дехар ду адам ворхӀ шарахь. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала тӀаккха Ӏийса-пайхамар дӀакхалхор волуш ву. Цул тӀаьхьа адам дисур ду, и адам дисинчу хенахь къематде хан тӀекхаьчча, и хан тӀекхаьчча хенахь АллахӀ Дала цхьа бай, цхьа аьхна хила болуш болу мох баийтур бу хьуна аьлла, мах барехьа, латта тӀехь шен даг чохь жимма ийман долуш хила волуш волу стагана и мох тӀе а кхочур бу хьуна, лома юккъе вахана волахь иза, мичча вахана волахь иза, и мох цунна тӀе а кхочур бу хьуна, цо а иштта наб кхетта санна, шен наб озийна санна, иза кхалха а вина, дӀаваккхар ву хьуна, иза дӀакхалхор бу, бусалба нах Дала дӀакхалхор бу баха. Шен чохь жимма ийман долуш хила волниг а ца вуьтуш, берриге дӀакхалхор бу. ХӀунда Дала оцу бусалба наха бина къинхетам, и цӀогӀанаш царна ца хазийта, и къематдийнахь дуьне догӀар царна ца гайтархьама, иштта бусалба нах дӀакхалхор бу хьуна. «فيبقى شرار الناس», тӀаккха буьсур бу хьуна, уггар вон нах буьсур бу хьуна, уггар боьха нах буьсур бу латта тӀехь тӀаккха. Церан амалш муха хир ю хьуна аьлча, хьекъал доцуш, цхьа а хӀуманна ойла ца еш хила долуш долу, цхьа хьоза да а доьдий, шен ловушка йичи, шен хӀуъ йичи, цхьа а хӀума ца доьдий, цхьа хӀума, цхьа мух-мухо ду-кх иза. Хьекъал дац цуьнгахь, иза хӀуманна ойла ца йо цо, кхера ца ло иза. Шен аьлла кӀамбуьйтук ма гиннехь, тӀедоьду иза. Эцу кеппара цхьана а хӀуманах ларбалар доцуш, цхьана а хӀуманах Ӏалашбалар доцуш, боьхачу хӀуманах цхьана а агӀор къехкар доцуш, массо а боьха хӀума лелош, массо а галдаьлла хӀума деш, хьан мух гергара, уллера, чуьра бохуш долу дикка дӀадаьлла, акхарой санна хир бу уьш. Амалш а, гӀиллакхаш а, цаьргахь хила безаш болу къинхетам, цаьрга хила дезаш долу адамалла а дерриге дӀадаьлла, акхарой санна хир бу уьш. Ша мацваьлча акхарочо хӀун до, хӀуъу юьйху цо. Иштта хир бу уьш: «لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا». Диканиг девзаш хир бац уьш, я диканиг де олуш муххале хир бац уьш. ГӀоне, вочух бух кхеташ хир бац уьш. ГӀониг ма де муххале эр дац цара. Оццул а боьха хир бу уьш. ТӀаккха царна тӀедогӀур ду хьуна шайтӀа, цо эр ду баккха, шен жоп ца ло аша аьлла. Цара эр ду баккха, ва хьо, хӀун аьлла жоп ло оха хьуна? хьо стенца Ӏумар деш ду тхоьга аьлча, цо цаьрга эр ду боху, жӀарашна Ӏибадат де аьлла, эццахь юха тӀе жӀарашна Ӏибадат дан а буьйлур бу уьш боху. Эццахь дош долу и адам оццул дакъаза дер ду, дуккха ризкъ а долуш, шайн дахар чӀогӀа маьрша а долуша, эцу хьолехь, иштта эцу боьхачу хьолехь цхьа хан йоккхур ю цара, тӀаккха эцу Исрафил-малико царна тӀехь уьш дуьнен чохь болуш, бусалба нах бан бац, царна и цӀогӀа аларца а, иштта хӀаллакбийр бу уьш аьлла, вайн элчано дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа уьш хӀаллакбинчул тӀаьхьа шозлагӀа цӀогӀа тохарца а, Дала стигалара цхьа догӀа а даийтина, церан догӀмаша юханехьа, иза догӀанца дендийр ду хьуна, дӀайийна хила йолуш йолу буьртиг денъярх терра денлур ду и адамаша. ХьалагӀуьттур бу уьш Далла, жоьпаллина кечам бийр бу, эццахь къематде дӀахӀуттур ду боху. ТӀаккха цаьрга эр ду боху: «هلموا إلى ربكم», хӀинца хьадуьйла шайн Далла тӀе хьадуьйла, жоьпалле хьадуьйла, «وقفوهم إنهم مسؤولون», эр ду малайкаш мохь тухур бу, жоьпаллина кечбе, могӀанаш бе, дӀахӀиттабе и нах аьлла. ТӀаккха мохь бер бу боху: «أخرجوا بعث النار», хьабагӀа, жоьжахатен чу гӀур берш схьакъастабе эр ду. ТӀаккха эр ду боху: «Маса къасто веза, масанах маса хьакъасто веза?» аьлча, эр ду аьлла-кх: «من كل ألف», хӀора эзарха, «999», 99 жоьжахатен схьаваккха. Аллаху акбар. Оцу къематдийнахь эзарнах цхьаъ бен ялсамане чу гӀур вац аьлла. Дерриге адам ду иза. Адам кхоьлличхьана къематде хӀоттаза хила долуш адамах а, эзарнах а цхьаъ ялсамане чу гӀур ву, бисинарш а берриге жоьжахате чу гӀур болуш бу хьуна. «فذلك يوم يجعل الولدان شيبا». И де хӀун де ду хьуна аьлча, кегий бераш дукха кхераделла, къежалур делла де ду иза. Уггара боккха кхерам тӀебеана де ду иза аьлла, элчано дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и боккха чӀогӀа кхераме бохам бу иза. Эцу къематденах тешаш хила волуш волу стаг, цо ойла ян езаш а, ша а шегахь ледара хӀума делахь а, эцу хӀуманах юхавала везаш, дохко а вала везаш, эцу къематден кечам бан безаш а бохам бу иза. Бакъду, АллахӀ реза вахийтина хила болчарна, эцу замангахь, гира-кх вайна, эцу замангахь нисбелларш Дала набарш кхетташ санна, цхьа мохе а, тӀаккха и хӀаваъ чу озарца и цуьнца муха далахь а, уьш дӀакхелхарг хилар, Дала царна и къизалла гойтург ца хилар, цул хьалха дӀакхелхина хила болуш болу уьш а, иза уьш дӀакхелхачу хенахь муъминунашна, АллахӀ реза вахийтина хила болуш болчарна малайкаш тӀе а дохкуьйтуш, уьш кхера ца балийта, малайкаш кхаьънаш а бохуш, шуна ялсамане ю шуна, кхера ма лолашний, гӀайгӀане ма хилалашний бохуша, кхаьънаш бохург хилар, Дала Ша реза вахийтинчарна массо а агӀор кхерам дӀаӀуьйбуш бу, ай бусалба вежарий, цундела вай дехар хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ реза ван гӀертар, АллахӀ реза ван гӀертар цу тӀехь къахьегар. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь Шен боккха хила болуш болу къинхетам бина, оцу жоьжахатин хьалха догӀийла вай догӀмаш. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен къинхетамций а, Шен комаьршаллиций а оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.